saranayen na pusal daday tuibyan ay alingagen na yaku kasyan na sikatiliw-liwa pangarday tuirit na sikat mo naraksak ngayon tagtadumat ingganat kong palbya di ka kadagdwa-dwa pinagari pa pa napudnuaken ka yaku mamati ka di kanturang gasan uray kanuman dinagkadulpitan ay kasyan nakman sikat pakabiyagan ay saranayen na pusal daday tuibyan ay alingagen na yaku kasyan na sikatiliw-liwa bangarday tuirit na sikat po naraksak ngayon tagtaduma ingganat kong palbya di ka kadagdwa-dwa pinagari pa pa napudnuaken ka yaku mamati ka di kanturang gasan uray kanuman dinagkadulpitan ay kasyan nakman sikat pakabiyagan